Wa kieleka tuviokele kuna Mvivu Uíge. Okwa kuna kieleka e sikola ya masonekeno manda muna kimputu vo ISED ya kwa kuna Uíge. Kieleka o ana bena vo i ana wa sikola bena bayangalala muna mona vo o yau kieleka balendele o sumba e nkanda emi medi sonekwa kwandi ona vo mpe nsoneki a nsi eto ya Ngola mpe mutukila ya Uíge. Ozeye vo o yau bena bayangalala kadi muna nkanda miamina mayingi besolola mo mpasi vo banungununa e mbakusilu zau. Tulanda salu kiokio. Kieleka kuna mbanza eto ya Uíge, awa bena vo i wana wa sikola ya masonekeno manda muna lukufi vo ISED, o yau bena bayangalala muna mona vo o yau bayidi baka e nkanda mina mia bakondelonge. E nkanda e miomio kieleka miatomene bakuvananga mpasi muna mona vo muna nkanda e miomio muna balendi vavila mama mawonso kinumana vo beza kudikila o luvatumukinu lwa ngangu zau. Ozeye vo o wana wa sikola bakwiza vutula mpe o matondo kwandi ona vo i nsoneki wabakidi e ngindu za soneka o nkanda o kieleka ukwiza bakuvana lusadisu lwayingi. Dia dimosi o wana wa sikola bakwiza vana mpe diaka e ngolo kwa miaka nsoneki kinumana vo o yau beza soneka e nkanda mia mpila muna mpila mpasi vo mpe o yau beza nungununa e zau ngangu. E miamio miakele mvovo mia awa bena vo i wana wa sikola ya ISED ya mbanza eto ya Uíge. Kisunzulanga kwa ndonga yawonso. Kansi vo ngangu una zau, mbote vo sala e salu, kilumana wamoneka, ka nge moneka ko, kansi kio salu vanga. Mu monekena vo kia salu na ngani wasala kio, mpasi vo atu akwiza landi kunima, azaya ovo e kia salu na ngani wasala kio sisa. I dianu konso muntu una ye ngangu, zeye vo ngangu kenanga. Kavondi ntangwa mu nwa malavu ko. Kavondi ntangwa mu fofoka ko. Kavondi ntangwa mu kwenda vovi mambu makondele ku funu ko. Kakoti muna suku diani kilumana kadiyindula, kasoneka diambu dina dilenda temona ndio muntu una kuna bubu. Kadi eni ngangu nalongokele zo, nakusongele zo kwa va meso ma atu ko. Sia vo kazina kwani funu ko. Kulongokela. Kwaku ilongokelanga. Sinsu kimene vangama kitadi nsunzululu a nkanda kwa Doutor Disengomoka ye Manuel Kivuna, we yangalele muna sinsu kiaki? Ngiangalele mvimba, mu diambu yeto mpasi zayingi tukala yazo mu vava e mabuku ma tanga, mu vanga e busca. Mu mabuku awu ena vaikisa, mu yangalala tuna mana yangalela. Se mano vana nluta miafwana, mama tadi ndongokele zo. Ingeta. Wau kieleka tuvutukidi vava mbanza eto ya Luanda, muna kusonga e salu kia sosa muna vo kieleka e mbuta za dibundu dia Weba kieleka o yau bena kubamanga muna diambu dia yau o vanga o makani mama mawonsono mavatumuna e salu ya dibundu diau. Tulanda e salu kiokio. Wau nki mambu na kamba kwa akento ke bezola kala ye unsonga fwana ye mambu tadi ya Nzambi? Bon, akento ena i mambu, ka ena i mambu ma unsongi ko. Tukubakamba vo mbote afinama ku Nzambi. Kadi ndio una mu Yesu, una i moyo. Vo kuna Yesu ku moyo katu. Kulenda baka mpe ndwenga ko. Vo kufinama mu mambu ma Nzambi. Wau muna unkoki, lumbu ko luvanga muna kozo mvu. E wau nkumbu ntete. Bon, wau nkumbu ntatu, mu vanga séminaire yeto za angudi. Wau nkumbu ntatu. Angudi a Luanda ka angudi mu zunga nkaka? Angudi a Luanda kaka, zunga kiakulu kia Luanda. Ka ku mbazi ya Luanda? Ka ku mbazi ya Luanda. Ku mbazi ya Luanda tukwenda mu ngonda iviokele, mu ngonda nsambwadi, tukwenda Uíge ye Negage. Tukwenda vanga campagne, tuvana i séminaire ye mankaka. Lenda kutukamba muna kimvuka kia akento, akento kwa luna mu, ena ku ntwala kimvuka kiaki? Akento tuna ku ntwala 18, tutwadisanga kia kimvuka. Muna comité kia kimama. Tuna vema ndumba lela, atulanda yeto angudi mpasi wabaka ngangu. Abakanga mo mambu tulonga yeto angudi, modi momo nga tukala mau unu, bedi mbeba ye nkento muna nzo aku, ye yakala diaku. Mambu mosi manene. Nge mwana ndumba kana kota muna nzo aku, mbote wizanga, ulongoka mo mambu kwa yeto angudi, mpasi vo e lumbu ilanda kio kala muna nzo aku, mwa ikadila nzenza, nkatu momo mambu makulu, mwa ikadila nzenza kafweti zaya, we fweti vanga ku bakala diama, we fweti vanga ku ana ama, we fweti vanga ku nzo ama, vo katuka muna cuisine te nzo yakulu. I mambu tulonga, i mambu nzayisi kwa ndumba lela mpasi afinama kwa yeto angudi. E nzo Nzambi lumbu kia tatu yeto angudi. Ka ngudi kaka ko. E yona ndumba lele. Ana lungisi mvula 15, vo mvula 16 te kuna ntwala. Mbote lwizanga lulongokanga.